Kanto latta dito'y nakem ta naigamergan dito'y kaunggan apaldangam no adda pating mo kaniya iburay mo iwaksim ginaranggas tapnon di mauluyan pusok nga gayayan panunutem kadi ubiyag daytoy biyag ko ano syakti ingka baybayan kasman biagut agpatinggan umapukaw ka nasyag tay lipatem adda kanto lata dito'y nakem tanay gamerkan dito'y kaunggan apaldaangam panunutem kadi ubiyag daytoy biyag ko ano syakti ingka baybayan kasman biagut agpatinggan umapukaw ka no adda patig mo kaniyak iburay mo't asiminteng anak iwaksim kinaranggas tapnon di mauluyan pusok nga agay-aya